الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза Дела, шен дуьхьа. Дела еззарца вай дина хила долу зуькар хила болуш болу мел. ЛадугӀучун ладугӀар дикин ойлан хила болуш болу мел. Веза хин волуш Дала халкъе дин кхайкхо ваийтина хир волу сий долчу Делан элчан Мухьаммад пайхамар белла вай. Делан элчан доьзалш, асхьабаш белла вай. Делан элчан хиттал баьхкинчу вешан вустан гӀовс волчу Ӏовдин белла вай, гӀовс волчу Велин белла вай. Ӏовдин да-нана, доьзалш, цӀийнан охӀла белла вай. Делан элчан тӀера охьабогӀуш хила болчу меттиг эвлаяаш, шайхаш, тӀерикъатдеш устазаш белла. Делан элчанна устаз Ӏовдин карахо дуьнен чуьра Делан экхар дийцина хилчу вешан бусулба йишин сацийна белла вай. Дигина белла вай. Вадина белла вай. Дичина белла, Ахьмадхана белла вай. Ӏемарна белла вай. Хьусайна белла вай. Хьамзатна белла вай. Сацийта хир ден, нана, важар, йижар, церан цӀийнан охӀлана белла вай. Веза хин волчу Дела шен дуьхьа. Хьо бистан гӀерта, дуьнен чуьра Делан эхарт бирзина хила болчу хьакъан бала кхача хила лууш долу баккхий кегий эхарт синош дагара. Кхана тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна, наношна, важар, йижар, доьзалш белла вай. Дела къайгӀалера, Дела дира орцан белла вай. Цхьа махкахь дитина вешан бусулба важар, йижар белла вай. Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, устазаш къобалдеш, бусулба динца инкарлош, дуьнен чуьра эхарт бирзина хила болчу элчан умматах болчу бусулба нахана Дела дӀа массарна белла вай. Дала Дала кхин яшаг меттахӀоттар, меттахӀоттар, къобал вай и мел сацийта цаьрга дӀакхаьчча. Балехь верг цу балех хьалхавита, и мел бахьана долуш даржехь, мулкехь сагӀа. Хьайн къинхетам Дела бех. Везан Дела, хьо долуш хьуна дуьхьал даккха дезаш ду. Хьо къинхетам бех. Тхуна гечдехьа, Везан Дела. Амин. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 اللهم صل على محمد. آمين. Везан Дела. فاتحة. Нурид, Абдулхьамид, Ӏели, массеран цӀарах ду доккха вежарий ду-кх аша. ХӀара дӀаяьллачхьана, массо а шайн гӀуллакх дитина, хӀара хаза дӀаерзий-кх аша. Дала хӀара болх дӀакхехьа могушалла лойла шуна. Дела, Дела элча, устаз Ӏовда, Вели, массо а эвлаяъ реза хилла шуна. Хьуна доккха вежарий ду-кх аша. Шу дацахьара йиш яцара. ДугӀу Дела реза хилла шуна. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна. Амин. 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 Делахь, хӀинца тӀейогӀуш йолу пӀераскан буьйса кхана ламеӀин гӀуллакхе, Хьасан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волчу Дела шен дуьхьа. Дела езарца вай дина хила доцу кур хила болуш болу мел. ЛадугӀучунна ладогӀар дикина ойлан хила болуш болу мел. Веза хила волчу Дала халкъе дин кхайкхо ваийтина хила волчу сий долчу Делан элчан Мухьаммад пайхамар белира вай. Делан элчан доьзалш асхьабаш бели вай. Делан элчан хиттал баьхкинчу вешан вустан гӀовс волчу Ӏовдин бели вай, гӀовс волчу Ӏелин бели вай. Ӏовдин да-нана доьзалш цӀийнан охьун бели вай. Делан элчан тӀера охьабогӀуш хила болчу меттиг эвлаяаш, шайхаш, тӀерикъат деш устазаш бели. Делан элчанна устаз Ӏовдин карахо дуьнен чуьра Делан экхар дийцинчу вешан бусулба йишин сацийтина бели вай. Дигина бели вай. Вадина бели вай. Дичина бели, Ахьмадхана бели вай. Ӏемарна бели вай. Хьусайна бели вай. Хьамзатна бели вай. Сацийткъе ден нана, важар йижар церан цӀийнан охьунна бели вай. Веза хила волчу Дела шен дуьхьа. Хьо бистан гӀерта, дуьнен чуьра Делан эхарт бирзина хила болчу чаккхарна бала кхача хила лууш долу баккхий кегий эхарт синош дага. Кхана тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна, наношна, важар йижар доьзалш бели вай. Дела къайгӀа, Дела дира орцан бели вай. Цхьа махкахь дитина вешан бусулба важар йижар бели вай. Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, устазаш къобалдеш, бусулба динца инкарлош, дуьнен чуьра эхарт бирзина хила болчу элчан умматах болчу бусулба нахана Дела дӀа массарна бели вай. Дала Дала кхин яшаг меттахӀоттар, меттахӀоттар, къобал вай и мел сацийта цаьрга дӀакхаьчча. Балехь верг цу балех хьалавита и мел бахьана долуш даржехь мулкех са ваккха. Хьайн къинхетам Делах беха. Везан Дела, хьо а хьуна дуьхьал даккха дезаш ду. Хьо къинхетам беха. Тхуна гечдехьа, везан Дела. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 اللهم صل على محمد. آمين. Везан Дела. فاتحة. Нурид, Ӏабдул-Хьамид, Ӏели, массеран тӀарах ду, доккха вежарий ду-кх аша. ХӀара дӀаяьллачхьана, массо а шайн гӀуллакх дитина, хӀара хаза дӀаерзий-кх аша. Дала хӀара болх дӀакхехьа могушалла лойла шуна. Дела, Делан элча, устаз Ӏовда, вели массо а эвлаяъ реза хилла шуна. Хьуна доккха вежарий ду-кх аша. Шу дацахьара йиш яцара. Юха Дела реза хилла шуна. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна. Амин. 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 Делахь, хӀинца тӀейогӀуш йолу пӀераскан буьйса кхана ламеӀина гӀуллакхе аша. Хьасан. الحمد لله رب العالمين. Амин, везан Дела, юха хьоьга. Амин. Цомгуш берш шайн дагала массара.